大家好，我係 Miss Wendy， 今日我想同大家介紹下中學英文 Advanced Writing， 以 Letter to the Editor 為例，我哋首先第一 part 都係一如既往，有 break down 唔同嘅 stages， 第一步有啲 structure， 俾學生去做個 reference， 向 greeting、opening、body、closing 裏邊有咩重點注意嘅 phrases 同百搭嘅用句，例如點樣 draw attention to your audience 喺 opening， 例如結構點樣去 cite 一啲 evidence 去增強說服力 ，closing 點樣 restate 翻你嘅 stance 等等。咁去到第二 part 咧，我哋就會有個分析 analyst 啦，俾翻頭先嘅框架同學仔，俾翻個 situation 角色。purpose， 跟住同學仔就可以參考煲咗個字句 phrases 啦，亦都有啲 language features， 例如 idioms 啊、phrasal verb 同埋 explanation 去解釋翻，咁同學仔就可以好精準咁用翻呢啲 phrases 字句去 enrich 佢哋篇文章啦。咁跟住咧，我哋就會去到planning 啦，咁我哋都唔會直接叫學生 plan 嘅，咁都係有個框架俾學生 step by step， 例如 reasons 啊，同埋一啲 problem solving 嘅框架。咁跟住咧，學生先至可以有一個機會啦，去做一個 creative writing， 俾佢哋自己嘅 idea 寫翻落去啦，都係 based on 頭先學過嘅 structure 同埋 language features 啊，一啲 phrases 等等嘅。咁最後咧，我哋都會有個 review 啦，去 base on 翻頭先個 text 裏邊，可能都係一啲 idioms 啊、phrases 啊、antonyms 等等啦。咁最後都會有一番嗰個 consolidation 俾翻學生，去教佢哋點樣用唔同嘅 phrases、idioms 去 enrich 佢哋嘅文章嘅。